Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak mainan. Wah, ada apa saja ini? Waduh, sudah berjalan. Ayo kita lihat teman-teman, satu persatu. Wow, mainan apa saja ini? Ayo kita lihat. Yang pertama apa ini ya? Wah, ternyata sebuah truk towing. Wih, keren ya. Selanjutnya, wow, ada pesawat jet. Apalagi ini? Wow, mobil off-road. Selanjutnya, ada mobil tentara. Wah, keren ya. Selanjutnya, apalagi? Ada mobil off-road lagi. Apalagi? Mobil off-road lagi, teman-teman. Keren. Selanjutnya, wah, ada mobil polisi. Oke, kita lanjut berjalan lagi ya. Oke teman-teman, selanjutnya ada apa lagi ini? Wow, lihat, ada rombongan mobil lagi teman-teman. Wah, mereka berbaris. Wah, bagus ya. Wih, mantap sekali. Habis ini kita periksa teman-teman. Mobil apa saja ini? Ayo kita lihat. Wah, sebuah mobil Tamiya. Wah, keren ya. Selanjutnya ada mobil Tamiya lagi, warna biru. Keren. Selanjutnya mobil Tamiya lagi, warna putih. Wah, mantul. Selanjutnya apalagi? Ada mobil tentara. Wah, keren ya. Selanjutnya ada motor ATV. Mantap. Selanjutnya lagi ada motor ATV lagi, warna hijau. Wah, keren ya. Selanjutnya ada eskavator. Wah, mantul. Selanjutnya lagi, wow, ada mobil Tamiya lagi teman-teman. Wah, keren ya. Selanjutnya ada mobil Tamiya lagi, warna kuning. Wih, keren. Wah, mereka berbaris lagi teman-teman. Mereka mau pulang. Keren ya.